tak drażnić, dręczyć, to się już nie godzi. Cóż, pójść za niego? Ja tego nie mówię. Lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej o przyczynie powie. Na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona. Ach, tego nie chcę. I ty nie tak sroga. Gardzę miłością. Jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. Na cóż tam słów, gdzie dosyć na znaku. I może mam przed nim dygnąszczyć 3 razy, kręcąc fartuszkiem, piekąc rak po raku, prosić jękliwie, aby bez urazy przyjął odpowiedź? Wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej płci jego. O pewnie lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość równie jak osoba, ani cię bawi, ani się podoba. Wierz mi, anielo, wszystko to za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umie ściągnąć w blizny. Blizny, co potem stają mu się chwałą. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym bardziej uparci. Łaj, garć, nienawidź, oni w nienawiści, gniewie i wzgardzie mają swe korzyści. Także nareszcie czasem z nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę, biedna, znudzona walką, ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by być natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz jeśli oni, mameż być takimi? Oj, były kobiety dobrymi. I jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Wspomnij tę książkę. Nigdy nie zapomnę. Męża Kloryndy życie wiarołomne. I żal jednego twe zemstę zwycięża? Żal, że chciał dopiąć i celu nie dopnie? I my, nasz zamiar, nigdy nie mieć męża, mamy oznajmiać, głosić nieroztropnie? Wszystkim od razu odebrać nadzieję i miłość własną każdego ocalić? O nie, nic z tego, moi dobrodzieje. Wy, co ze zwycięstw lubicie się chwalić, u nóg, tu każdy niech kark zgina hardy. Każdy z osobna dozna naszej wzgardy. Zdychaj więc każdy. I kochaj się we mnie. Dlaczegoż w tobie? By jęczał daremnie. I moje serce nie więcej im sprzyja. Anielo, ręka. Powtórzmy tu śluby, nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną. Nienawidzić? Tak, oprócz mego stryja. I mego ojca. I stryjecznych braci? Pana Jana. Pana Karola, Kasia, Józia, Stasia. Hola. Na ostrożności nikt nigdy nie straci. Zatem już kochać nie wolno nam będzie? Jedna dla drugiej kochankiem się stanie. Jedna dla drugiej? A tak, to przykładnie. Lecz powiedz mi, Klaro, oświeć mnie w tym względzie. Czy oni nigdy nie kochają szczerze? Nigdy? Pewnie. Na cóż to udanie? Na co i po co? Nic nie wiem w tej mierze, lecz com czytała, pamiętam dokładnie, że miłość gorsza nad wszelką przygodę, że masz się kochać, wolisz skoczyć w wodę. Klaro, zmiłuj się, wodę to za wiele. Tak, nie inaczej, tak było w tym dziele. Taką więc sprawą, rzecz wcale nieładna, że każda kocha, nie topi się żadna. Bo do przyszłości duch każdej przykuty. Żyje dla nieba, kocha dla pokuty. O wy mężczyźni, piekło was zrodziło, że nie ma kraju, gdzie by was nie było. A nasz pan Gustaw, laleczka warszawska? O, ten to się nawet udawać nie trudzi. Jeśli coś powie, to już wielka łaska. Chce się ożenić, bo się czasem nudzi. Przynajmniej uszy od jęków ocala. Mnie by ta pewność nie cieszyła wcale. Niech każdy kocha i w tym ma swą karę. Ach, gdyby miłości można dać wiarę, byłożby szczęście większe na tym świecie. Było przed laty. Wszak pamiętasz przecie, cośmy czytały? Czy ja mam w pamięci? Jak tylko wspomnę, w głowie mi się kręci.